Дьэ, бу бүгүн Киргиэлэй Ньукулаайабыска кэлэн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги боотулуулар отто хаамай киэҥ туттар, күөн туттар дьиэбит уруккута биһиги өбүгэлэрбит хаҕана бу дьиэ үлэлиир кэмигэр отто саамай духовнай үрдүк биһиги санаабыт чыпчаала. Онтон билигин үлэлээбэтэҕин да иһин бу биһиги боотулуулар ити эппитим курдук киэн туттар бренд диэн нууччалыы ааттаан эттэххэ биһиги хаамай уһулуччулаах киэн туттуубут бу биһиги таҥарабыт дьиэтэ буолар. Бу маны итиирдик санаан туран бу биһиги үрдүк өйдөөх эмиэ ол хайгыыр киһибит Анатолий Тиитэбис маны таҥан оҥорор киһи. Кини бу биһиги бар дьоммут этиитин, кэпсээнин көрдөрөр биэриибитигэр састаапка гынан киллэрэн эһиги куруук бу биһиги биэриибит хаҕаланна даҕаны бу таҥара дьиэтин көрөҕүт. Онон дьэ бу таҥара дьиэтин биһиги, бу биһиги заставкабытын, таҥарабыт дьиэтин историятын бу көрөр, истэр, биһи биэриибити сэҥээрэр дьоннор бары билиэхтээххит. Дьэ бу маны билэр, сырдатар, өйдөтөр киһибит биһиэхэ баар. Онон дьэ Киргиэлэй Ньукулаайабыс баһаалыста бу таҥарабыт дьиэтин туһунан үчүгэйдик, киэҥник, төһө билэргинэн дириҥник кэпсииргэр көрдөһөбүн. Так, чэ, биир дойдулаахтарым үтүө күнүнэн. Кырдьык бу Баһылай Лукус эппитин курдук биһи Боотулуу нэһилиэгэ былыр-былыргаттан аамай тугун нэһилиэк киинигэр киинэ буолан турбут Боотулутааҕы Ньукуола Таҥаратын дьиэтэ үрдээх улахан киэҥ дириҥ историялаах буолар. Ону холобур диэн тиэргэн Ону бу хаһан тутуллан, хайдах быһыылаахтык тутуллан, үлэлээн турбута диэн интэриэһиргээн думайдыыр киһи биир элбэх буолуохтаах. Ону билиҥҥи эдэр ыччат өттө үксэ да билбэт буолуохтаах, бу таҥара туһунан. Ол иһин аҕыйах тоҕустук да буолар бэйэм билэрбин сырдатан кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Аан бастаан хаҕалааһыным диэн туохтан те Саха сиригэр нуучча былааһа кэлиитэ бары билэргэ курдук официальнай датата 1632 сыл диэн те Дьокуускай суруга тутуллубут тылын ааттыыллар. Ол аата уһэттис үйэ бастакы аҥарыгар манна Ленскэй край диэн, ол аата Саха Очотоон диэн ааттыыллар этэ. Онно Учуутаастар холбоспут кэмиттэн саҕалаан сыыйа олохтоох нэһилиэнньэни, сахалары, тоҥустары бу христианизацияҕа, православнай итэҕэлгэ киллэрии киллэриигэ үлэ күүстээхтик саҕаланан барбыта диэн этиэххэ наада. Оччолорго православнай итэҕэлгэ киллэрээһин диэн эмиэ бэйэтэ олохтоох омуктар, Сибиир омуктарын, Илин ким Дальний Восток диэн Уһук Край тугун олохтоох нэһилиэнньэтин киллэрэһиҥҥиттэн нуучча православнай таҥаратын дьиэтэ албаас араас албастары тутталлар оннуттан били пикерлы нолуктан хымнатааһын диэн нолуок чатыы диэн ол бу таҥас сап өттүнэн эмиэ бэлэх туһах биэрээһин иҥин диэн элбэх буолла дьон анна холочча сыыйа Саха сирэ бу Ленскэй край туохтаан Саха уобалаһа диэххэ сөп кэлин оттон туохха христианский театрга православие киирэн барбыта. Массовайдык киирээһин диэн эппиккэ дылы 16 үйэттэн саҕалаан 16 үйэттэн саҕалаан дьэ сүрэхтээһин күүскэ барбыта. Онтон ол кэмҥэ биһиги билэрбит курдук бу Дьаһаах батталыттан сүрдээх элбэх саха аҕа уустара туохха бу үлүнэ от түһүүгүттэн туохтан бу Амма Илин өттүттэн туохха ыраах сирдэргэ холобур дьэ бу Бүтэй Бүлүү диэки уонна Өлүөнэ тус хоту түһүтэлээннэр дэлби куотуу иҥин диэн көһөөһүн туох массыырдык барбыта. Бүлүү саха тиийээһинэттэн ити учуонайдартан, конечно, итинэ минилэр сүрдээх араастаһар. Сорохтор буллаана ким Гаврил Васильевич Ксенофонтов даҕаны буоллун, кини кэнниттэн кэннэ учуонайдар да этэллэриттэн итинэ араастаах окомо основном кино туоллар диэн хас даҕаны волнанан, долгуннан хас да этабынан хака Бүлүүнү булбут эбит диэн. Бастакы туохтааһына диэн тиийээһинэ диэн Тыгын хаҕана Кыргыз Сүйэтин хаҕанаттан иһин тиэтилээбиттэрбит бастакы бөлөхтөр диэн. Онтон кэлин маассабайдык туохха Бүлүүһүн диэки бырааһын эппитим курдук итин учебабытын кэнниттэн казахтар иҥин кэлбиттэрин кэнниттэн учча баһа охсообутун кэнниттэн дьаһах баттаҕын туйбакка уонна то били киис киис өлбүгүн төлөөһүҥҥэ манна киин саха киис бүтэн именно бултаах, алтаах илдьэ көрдөөннө эмиэ көспүт буолуохтарын сөп. Ол туһунан элбэхтик суруллубута даҕаны, улахан биллиилээх дьон Петр Григорьевич Сапронов даҕаны, Георгий Прокопьевич Башарин даҕаны ити туһунан элбэх бэйэлэрин улахан капитальнай фундаментальный суруйан тураллар. Уонна биһиги олохтоох биһиги дьаастарбыт даҕаны ол ким Лаха Петрович Николаев даҕаны хойбут ити биллиилээх кроветтарбыт оччотооҕу били былыргыны өйдүү тыыннаах кырдьаҕастар баалларына кинилэр тылларыттан өстөрүттэн суруйан 60-70 сылларга ааспыт үйэ кини онно хаалларбыттара бааллар билигин онту туоһулууллар. Онон буоллаҕына Бүлүү хүннүгэр христианизация где-то эмиэ 10 ахсыс үйэ икки саҥарыттан иҥинчэ барбыт быһыылаах. Онно ол буолан тоҕо диэн буоллахха ити 10 ахсыс үйэ бүтэһигин диэккини 1771 иҥин сыллар диэки 1780 сыллар диэки бар документ көрдөтөххө, архивка документ көрдөххө, Боотулуу буолаһын сахаларын ааттара оттон кини хахалыы дьэ уохалыы ааттара аҕыйах киһи нууччалыы ааттаах буолаллар. Онтон дьэ хыыйа дьэ ааттара кине кине били туохтаан православияны ылынаннар дьэ нуучалаах көһүүлэрдэн массовай где-то 19-ус үйэ хаҥатын диэки 1810-ус 15 сыллар диэки быһылаах тыгыйа. Инен полностью 19-ус үйэ ортотун диэки хахайын олохтоох нэһилиэнньэтэ православие көспүтэ. Сөп. Онтон дьэ үйэ туох диэбит. Аны билигин дьэ таҥара дьин тутуулара дьэ инньэ гынан, конечно, итиннэ таҥара православнай таҥара итэҕэлигэр былаана киллэриигэ ити мааны эппитин курдук элбэх методтары туттар буоллахтарына биир туох передовой диэбит курдук методы ким тутту Иннокентий Вениаминов туттубут эбит. Иннокентий Вениаминов диэн улахан биллиилээх бу Саха сирин аккырайа. Кини бу не былаана туохха Камчаткаҕа нуучча туга правительство оччотооҕу правительствота государство салалтата оччолорго курдук Алясканы холобур это нууччалар баскынан тахтар государствота бастаан нуучча айнитарите ылбыт сирдэр буолар. Ол иһин буоллаҕына онно Аляскаҕа уонна Аляска таһынан Алеутскай ыларга эҥин ол барбыт нуучча айанньыттарын, хаһаактарын, торговай дьоннорун кытта мантан олохтоох хахала кыттан да тиийэн тураллар. Онно бааллар. Уонна Пикерлол торговецтары, эргиэмсиктэри кытта аҕабыттар эмиэ тиийэннэр. Онно ол иһин буоллаҕына онно олохтоох алеуттары, камчадааллары иҥин православнай итэҕэлгэ көһөрөргө эмиэ мантан Россияттан эмиэ улахан аҕабыттар тиийэн үлэлээбиттэр. Онно ол Иннокентий Вениаминов бастаан онно тиийэн бэйэтэ ол Иннокентий Вениаминов бэйэтэ Иван Попов диэн бэйэтэ били дьиҥнээх аата. Онтон була били кини Өлүөнэ баһыгар төрөөбүт, билиҥҥи Иркутскай область сиригэр баар биһиги Өлүөнэбит баһыгар үсүрдэ төрөөбүт онно оҕо эбит ол. Бэйэтэ эмиэ таҥара дьиэтин үлэһитин оҕото эбит. Ол кини улаатан буоллаҕына кэлин ол дьэ ити таҥара үөрэҕин бүтэрэн кини онтон ыйа үрдээн үрдээн онтон ол биир кэмҥэ ол онно тиийэн Алеутскай уонна ити Аляска диэки итинэн кини үлэлээн онно аҕабытын үлэлээбит. Онтон дьэ Святей Синод диэн ити үөһэ Петербурга баар улахан нуучча таҥаратын диэн хаалтата дьаһайыытынан кини Саха сиригэр манна биһиэхэ епископ Вилюйский, Якутский Вилюйский диэн дуонастан биһиэхэ анаммыт. Онтон айаннаан кэлбитим ыалы история, кини онно нуучча хараабылларга олорсон айаннаан кэлэн Охотскайга түһэн маанта айаанынан манна дьэ алларантан атынан айаннаан кэлэн илин эҥэринэн кэлэн онно кэлэн бу Дьокуускайы булбут. Онтуйун туһунан бэрт түрдээх үчүгэй сэһэни биһиги биир дойдулаахпыт, биллиилээх учуонай, биллиилээх суруйааччы ким Николай Золотарев, Николай Якутскай суруйан турар сэһэн. Онно ол кини де кэпсэһэнигэр кэпсэнэн курдук ол аккырай хаҥа наммыт аккырай банна акайа кэлэ үһү диэн маанна истэн маан ол киилэрэ хүтэн хаалбыт диэн буолбут ханан айанаан иһэ биллибэт диэн буолбут онтон уһун батыйма хасымыт ыйы быһа айаннаан дьэ киилэр тиийэн кэлбит Дьокуускайы. Ону Хата кэллэ диэн буоллаҕа. Аа дьэ кэллэ диэн буолбут. Онтон өтөр булаан антах били Охотскайтан кэлэн иһээн бу илин эҥэр Боотурускай улуус нэһилиэктэн кэлийэн кэлэн иһэн онно тохтоон манна тохтоон айаннаан иһэн специально инньэ гынан кини олохтоон нэһилиэгин көрсөн кини хахылыы тылы үөрэтэн бэйэтэ үрдээх полиглот киһи эбит элбэх омук тылын билэр киһи үрдээх өйдөөх киһи инньэ гынан ол айаннаан Дьокуускайга кэлэр уже хахалыы ултаас соҕус быһаарсар киһи кэлбит. Ол кэлэн баран ол дьэ манна кэлэн дьэ конечно били службата киирэн баран туохтаабыт бастакы дьаһала диэн бу таҥара үөрэн кинигэлэрин Библияны иҥин дьэ катехизиһы иҥин бүтүүтүн сахалыы тылынан бөрүгүттүүргэ диэн. Олохтоон нэһилиэнньэ чой биирдэ кини дууһатыгар сүрэҕэр тиийэр гына таҥара тылын кини өйдүүр буолуохтаах диэн кини оннук олохтоохтон Оннук ээ. Кыалы хамыыһыйа тэрийбит. Хамыыһыйа тэрийэн онно дьэ Дмитрий Хитров диэн эмиэ Түбэйтэн холбуйааччыта уонна атын даҕаны манна үөрэхтээх аҕабыттара Дьокуускай куорат туохтарын мунньан ол кинигэ бэчээттэтэннэр Дэлби Петербурга кинигэ бэчээттэтэн аҕаланнар онтон ыла кини үлэлиир кэмигэр манна Дьокуускай таҥаратын дьиэлэрэ сахалыы службаны ыытар буолбуттар. Оҕонньор гынаннар дьэ олохтоох нэһилиэнньэ күүскэ били бэйэлэрин тылларынан биһи тылбытынан таҥара хаҥарар буола диэннэр дьэ кинилэр службаҕа дэлби маассабайдык сылдьар буоланнар дьэ үөрэхтэниини барылара маассабай буолбут. Ол эмиэ үрдээх өйтөн таххарбын эмиэ. Өйтөн боҕу. Ньыгданнар дьэ ыйантан улуустарга таҥара дьиэлэр тутуллаллар. Үөһээ Бүлүүгэ таҥара дьиэтэ тутуллубут туохтара диэн конечно биллэн турар Курамыкыга тутуллан турар туон тохсусуйа бүтэһин диэки ким Спас Покровский диэн этэ уонна Далырга Иннокентьевскай таҥара Иннокентьевскай таҥара дьиэтэ тутуллубута эмиэ он тохсусуйа бүтэһигэр уонна кимиэхэ Үгүлээккэ тутуллан турар Благовещенскай таҥара дьиэтэ диэн эмиэ. Оччолорго буллаҕына туох туох быһыытынан таҥара дьиэтин тугун быһыытынан итиннэ окуон быһыытынан святой синод өссө тыынча түс биэһэттэн лахы уурбут уонна тугунан ыйааҕар сурулла сылдьар туох диэн нэһилиэнньэ пууннар диэн дэриэбинэлэр бөһүөлэктэр тубиһаха нэһилиэктэр ыккардыларыттан холобур кырла сүүрбэ биэстэттэн ордук буоллаҕына онно таҥара дьиэтэ тутулла көҥүллэнэр диэн. Онто биһиэхэ биллэн турар күн бүгүҥҥэ дылаттан нэһилиэнньэ пуунабыт кырдылата сүүнэ километрдаах Ол иһин буллаҕына бу Боотулуу холугун нэһилиэгэр таҥара дьиэтэ суох буолан кинилэр үксүн Үгүлээт таҥаратын дьиэтигэр сылдьаллар эбит уонна Далыр таҥаратын дьиэтигэр сылдьаллар эбит. Или оттон кыахтаах түлэҕэ Бүлүү таҥаратын дьиэтэ киирэллэр эбит. Онтон Үһэ Бүлүү кэнэ ол хойутуу тыһыынчаҕа 190 сылларга тутуллубут таҥара дьиэтэ. Онон буллаҕына Бүлүү таҥаратын дьиэтэ оччо Бүлүүгэ оттон нуучча уруккаттан баар сирэ киэҥник. Ол сирдэ ол иһин онно тиийэллэр биһи дьоммут уонна ол далырга үксүн сылдьаллар оттон Үгүлээккэ. Оттон инньэ гынан дьэ туохтааһын буолбут дьэ бүтэһигэр олохтоох нэһилиэк нэһилиэк оччотооҕу салайааччылара мустаннар олохтоох нэһилиэк кэпсэтэннэр бу маны все-таки бэйэбитигэр биһиэхэ таҥара дьиэтэ тутуллуон наада диэннэр дьэ мунньахтааннар приход мунньаннар олохтоох общественность мунньаҕын тэрийэннэр туохтаабыттар ураах ылбыттар диэннэр Ол уланна булан туохтан өтөтө тылынан мирской приговор диэн ааттаабыт. Ол аата уопсастыба мунньахтан биһиэхэ давай таҥарат наада, тутуохха наада диэн аны ураабыттан кэнтэн дьэ ону дальше хамнатаннар дьэ туохтаабыттар салгыы үлэ боҕун ыыппыттар. Ол ыытаннар дьэ аны буллана туох приход диэн буллана хас даҕаны онно дьэ үрдээбэтэ требованиялаах. Ону үөһэттэн ирдииллэр эбит, былаастан, бу уобалас салалтата уонна маннааҕы Саха сиринээҕи епархия салалтата ирдээн, дьэ хас нэһилиэк дьоно төһө киһилээх приход буолуохтааҕый диэн, хас нэһилиэк кыттыһан бу таҥара дьиэтин тэрийэбитий диэн һэп. Уонна буоллаҕына холобур дьэ бу содержаниета диэн холобур таҥара дьиэтин тутар кыахтаахтар дуо уонна аҕабыт холобур хас клир диэн аттанар ол таҥара дьиэтин службалаата хас киһини тутуохтарын сөбүн диэн барытын туохтаан дьэ суруттаран уччутатан маана биирдэ дьэ сөбүлэҥ биэрэллэр эбит. Инньэ гынаннар дьэ нэһилиэктэр кытта эмиэ эмиэ киирсиилэр буолаллар аны былаана оччолорго туох буоллаа дии приход приход приходу былдьаһыы буолар буолла прихожаннар ахсааннара. Ол хол үгүлээтин таҕарын диэ да кирдэ кини он далы да кини боллун кини бэлим прихожанын биэрэ интерестээх суох буолла. Төһөннө элбэх прихожаннаахтар да ону чоннон онну хуспалы онну үлэлиһидьэл сууспалыһыдьар аҕабыкка да лүшөккэ да хамнастара улахан мала буолла. Ол онтон көрөн билдэҕинэ кинилэр туохтар иччи буолла. Ол иһин булана интерестээх ол иһин булана итиннэ эмиэ дьүрдээх элбэх маннык аньыһы таххыбыт иһин быһыылаах тугаахтахха маннаҕа национальный квадр күнэ көрдөххө ол иһин буоллаҕына онтон все-таки мунньаннар буоллаҕына биһиэннэрэ туох боотулуга тутуллуохта таҥара дьиэтин приходугар дьэ боотулуу оноҕоччут сулгулук пиэрэ күүлэт пиэрэ үдүгэй нэһилиэктэр уонна күүлээх аҕатын ууһа диэн бу дьоннор киирэллэр диэн быһаарсыбыттар дьэ Онтон булан дьэ бу баччаларга булан ити тыйда ити 1901 сыллааҕы. 1901 сыллаахха биллэрин курдук Онооччут нэһилиэгэ хайда, Боотулуттан туһан нэһилиэк буола. Уонна Торуй Боотулу эмиэ хайдан туһан нэһилиэк буолар эмиэ ити кэмҥэ. Биир Боотулуттан хайдан. Вот онон ол кэмҥэ онон били Боотулу нэһилиэгэ бытырыар кэмэ дьэ как раз. Онон ол да буолла син биир мана Боотулу нэһилиэгин баһыл салалтата ити хасыктар Николаевтар уонна онооччут нэһилиэгин салалтата Баскачиннар буоланнар дьэ кыттыһаннар дьэ бары итиннэ Боотулуу нэһилиэгин киинигэр дьэ Баҕадьа күөлүн тугугар диэххини саамай үрдүк сиргэ ити үрдүк чабырҕайга тиит арыы тиит таһынааҕы туохха үрдэлгэ итиннэ таҥара дьиэн тутарга диэн быһаарбыттар. Онтон аһалгы дьэ епархия туох документ түһэрэннэр, онно түһэрбиттэрэ буоллаҕына епархия аһалтата онно ответственный киһини аныыллар, хаччы хомуйар киһини. Нэһилиэнньэттэн хомуйар, нэһилиэктэртэн баайдатылыктаа баайдатыны бэйэлэрэ хаччы буоллар. Баайдар. Онно буоллаҕына онно дьэ онооччут нэһилиэгин хаҥа кини бу анаммыт кинээһэ Илларион Григорьевич Поскачин онно анана тугунан ответственнайынан уонна киниэхэ ол епархиальные ведомости диэн оччотооҕу 1901 сыллаахха таххыбыт хаһыакка онни диэн суруллар дьэ ол хаһыат ити архивка баар электроннай архивка кытта баар ону киниэ биир сыл болдьохтон ол хаччыны хомуйан нэһилиэккэ ол таҥара дьиэтин тутууга сөптөөх хомуйахха диэн хомуйарга диэн Рода переллибит уонна бэйэтэ үбүн укпут кини эмиэ. Ол кини кытта атын баайдар эмиэ Давыд клуба, Хасык баайдар, Николаевтар эмиэ, Максим клуба Ткачуктаабыттар эмиэ. Инньэ гынан 901 сыллаахха дьэ тугу Боотулуга бу как раз эти эписиби онно таҥара дьиэтэ тутуллар буолбут. Ону тутуллар буолан дьэ акылаатын түһэрбиттэр. Акылаатын бэс гын хүлбэйэттэ күнүгэр дьэ бу мас арыйда. Билигин паркабыт биһиги Үс өттүгэр онно бу Баҕадьа күөл үрдүк сыырын чабырҕайыгар дьэ Николай Чудотворец аатынан кини аатынан ааттанар таҥара дьиэтин акылаатын дьэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга туох толохтон нэһилиэнньэ элбэх багиһи мустан турдаҕына дьэ хас даҕаны аҕабыт кэлэнэ чугастааҕы таҥара дьиэтин үгүлээт аҕабытын таҥаратын дьиэтин аҕабыта Александр Николаевич Попов диэн биһи бэйэбит уонна Боотулга анаммыт уже Иннокентий Синицын аҕабыт диэн олор дьэ онно туох ыппыт мэлиибэн ыллаабыттар түһүөхтэр акылаатын түһэр кэмигэр Уонна дьэ ол бакалавр түспүт туһан докумеҥҥа илии баттаабыттар диэн. Кинилэр ол докумена бүтүүтэ ити боотуллар диэн бастакы туом кинигэлэр бастакы туомга киирэ сылдьар. Ол онно дьэ илии баттаабыт дьоннор бу онооччут нэһилиэгин кинээһи Ларионов Паскачин диэн Боотулуу уонна онооччут нэһилиэгиттэн бочуотта олохтоохтор диэн. Максим Николаев диэн Максим кулуба, Иван Николаев диэн Бочуот Уйбаан диэн уонна бу Давыд Паскачин диэн Давыд кулуба Барыта улахан улахан дьоннор олор баттаабыт докуменнара манна архивка эмиэ сытар. Ол онон инньэ гынаннар бу туох таҥара дьиэтэ тутуллар буолбут. Онно кытиитар диэн, эптэ кытиитар диэн аата таҥара дьиэтин старостата диэххэ сөп уонна попечителэ диэххэ сөп. Онно он таҥара дьиэтэ үгүкпүт киһи ол ааттанар. Ол Илларион Дарбен кинээстиин поэт Григорий Илларионович Паскачин аҕата киһи ол кинээһэ ол китиитар буолбут. Ол ол инньэ гынан буоллаҕына ол уонна ол туһунан таҥара дьиэтигэр ити ким ахтыыта баар. Иван Николаевич ким да ким Николаев ким иитиллибитинэн буолла Бэбиэтэп диэн. Бэбиэккэ иитиллибит киһи ол Ньуккаала буоллаҕына иитиллибитэ Ньуккаала. Ол үөхтээх киһи ол отутус сылларга репрессиялэринэн хаайга тамаан Барнаулга олорон онно бэйэтэ кэргэнэ Барнаултан сылдьар мучаахтара. Ол кини онно ол кэннэ онно олорон суруйбут. Ахтыытын суруйан хаалларбыта хас да элбэх бэрэтирээти оҕолору онтон ыыппыттара билигин баймахтара тиксэн турар бу аҕай сыллааҕыта ыыппыттара. Ол дөҕөтө суруйбут. Онно ол кини кини нууччалыы били тохтаабыт эбит. Нучатыан аллаа Оннук буолбакка. Алданнан иҥин ити кэминэн Сунтаарга били тус хосуна сирдэринэн ити кэмпэндээйинэн да быһыт дьамман тоҕурган аҕалбыт онно үөн ыйдьыбыт ойнахтытын учулуһуйбут онно маннык диэбитэ баар дьэ. Мой прадедушка по отцу Давыд Паскачин был почетным инородцем, улусом головой на колокольне нашей Николаевской церкви, где меня крестили, было выгравировано следующая надпись. Колокол вылет на средства, пожертвованные почетным инородцем Давыдом Паскачиным в городе Ярославле. Ну, ата колокол чторго кутуллубут эбит, ол Ярославль колокол кутуллубут. Айаккан. Колокола. Ыраахтан кэлбит. Ыраахтан кэлбит эбит. Ага. Ону буоллаҕына туох ол инньэ дьэ ол хачча хомуллан чуһанаан нэһилиэктэртэн түһээн быһыытынан били туох церковнай ирдэбил быһыытынан бачча кээмэйдээх, бачча уһуннаах, бачча кэтиттээх мас наада диэннэр хас биирдии бэрэбинэннэн ахсаанынан дьэ хомуйаннар тиэйэн аҕалаллар. Ону дьэ оччолорго били дэһэтниктэр ол ити таҥара дьиэ турар сиригэр онно аҕалан дьэ тиэйэн аҕалбытын дьэ кээмэйдииллэр. Били уокуччугу да тура тимирдээхтэр эбит онон ууттан ууттан аҕалаама сүүрдэннэ тэн кээмэйдээх буолаллар хоох буолар үөрдэ эбит. Оннук ээ. Инньэ гынан хоамай талы мастарынан таллараннар батылох стандарт быһыытынан таланнар итик диэбит күн тутулута таҥара дьиэтин киэнэ маһа өйдөөчү баччаны тарылыптара вот көстөр диэти. Олох наһаа үчүгэй. Ото үчүгэй. Холобур, Үөһээ Бүлүү таҥаратын дьиэтинээҕэр олох киэдэрэ үчүгэй буолар. Вот. Ону билиҥҥи ылы турарынан даҕаны. Мин даҕата мин иитиэхпин баҕарам. Ити далыр уонна үгүлээт дьиэлэрэ билигин уохтар дии. Уохтар. Уохтар. Дьиҥинэн биһи таҥара дьиэттэн аҕа аастаах уһун уһун үлээбит уоппалаан сибискэ хаан Кэбил тиийэхпит. Инньэ гынан дьэ уһуннук киһим ол кэмантал били үбүн төһө хомуллутун тутуута оннотон олохтоох маастардар үлээбиттэр, онно ол кимнээх үлээбиттэр ааттарым нуллан хаалбыт хомойуох ол кэмантан далыттан ол Мыксаан устуйан онно үлэспитэ диэн үөҥҥэ баар кэпсээҥҥэ сылдьар. Оны естественно онтон били православнай таҥара тутууга опыттаах маастар халалтатынан үлэлиир болохтоох устан эмиэ. Онно бэйэтэ элбэх требованиялаах бэйэтэ, ол иһин ол быһыытынан тутанна дьэ тутан таһаанна тыынчы Биһиктэн ити Боотулуттан мин эмиэ ити билэрбинэн ити Уйгурап Любомирдаах эһэлэрэ Уус Ньукулай диэн баар эбит. Ити Чөккөөкө олорбут киһи. Туох баар ити Ксенофонтовтар. Ксенофонтовтар. Ол ити таҥа ити үчүгэй оҥоһуулаах дьон уҥуохтара бааллар этэ, мастара. Ол барыта кини оҥоһуга эбит. Ол кини өйдүспүт диэн буолааччы. Буолуон буолуон сөп. Инньэ гынан дьэ 1906 сыллаахха бүтэн иһитинньи 19 күнүгэр диэн дьэ үөрүүлээхтэр арыйыы буолбут эмиэ. Ол инньэ гынан дьарыйаннар онтуйдара эмиэ барыта документанан, аахтанан ол дьэ таҥара дьиэтэ киирбит. Онно эмиэ аҕабыт бу кэлбит, аҕабыттар бу кэлэннэр дьэ онно эмиэ свечи гынаннар, молебен ааҕаннар, дьыллааннар таҥара дьиэтин аспыттар. Дьэ хаҥатыгар хаҥа тутулан турдаҕын кылбайан үрдээх үчүгэй көстүүлээх буолуохтаах. Билигин да үчүгэй дии. Билигин да үчүгэй. Оччолорго тор хамнайбы балаҕаннар быыстарыгар көрдөххө аҕыйах аҕыйах таҥара дьиэтэ баҕалан быыһыгар кылбайан турар дии хаам үрдүк сиргэ турар диэтэ. Оҕолор көстүү. Ону көрөн көстүү буолуохтаах тыаһа куокалын тыаһа оччолорго чуумпуга үрдэ ыраахтан иһиллэр диэн кэпсээҥҥэ үрдээх билиҥҥи да кэпсииллэр дии. Аны иһинээҕи дьэ төрөөбүтэ диэн. Иһинээҕи төрөөбүтүн кэннин эмиэ барыта хоруттан Москваттан хоруттарыналлар эбит. Ону буллан ити били маан эппитин курдук таҥара дьиэтин старостата диэн ананар эбит. Староста диэн буллааны олохтоох баайдатта булаллар. Ити хахсыктар онно Тохтообуттар Иван Максим Николаев, Уйбаан Николаев, онтон Федот Николаев диэн ити Лаһар аҕата аах иккилии, үстүү сыл кинилэр старшилаабыттар. Ол аата кинилэр буоллаҕына таҥара дьиэтин хаһаайыстыбаннай өттүн боппуруоһун кинилэр быһаараллар эбит. Ол иһин би онно расход элбэх буоллаҕа дии. Оттуута, оһоҕун оттуута, маһын бэлэмнээһинэ, хайааһынын дии, ону иһинээтэр эбитин буолан ол Москваттар буттар эмиэ Сытов и его сыновья диэн фирматтан ити торпа иһинээ иконостааһын, онтон-мантан суруттарына элбэх кумаҕа дьэ аҕалбыттар. Өрө айаннаан аҕалаллар. Өрө айаннаан кэлэр буоллаҕа дьэ. Кыһыннары айыннары. Тыйытос алта сыллаахха дылы ол били ол барыта кэлэн дьэ таҥыллан ол 901 сылтан 906 дылы дьэ иһинээҕи иһэ иһин бүтэн дьэ ол хитинньик аһыллар буоллаҕа дии. Ол иһэ да иһэ дэрэй буолта булуя. Үрдээх буоллаҕа дии. Онтон буолла онтон дьэ Учтоҕо бастакы аҕабытын ыла Иннокентий Синицын диэн нуучча аҕабыта үлэлээбит. Ол үлэлээн буоллаҕына дьэ кини итинтэн дьэ бэйэтэ ол үлэлээн киирэн барбыт. Ол кэмтэн иһин биир службата ол эдэттэн 1901 сылтан бара турбут. Тоҕо диэтэххэ кладбищеҕа ол итинээҕи ограда иһинээҕи киһи уҥуохтарын киэн онно билиҥҥи ити архивка Дмитрийгэ аахтахха ол сыллартан уже көмүллэр дьоно көмүллэр буолбуттар ааттара урбаадьа онно онтон дьити мааны эппитим курдук бу ол аата тугунан үллээбит дьоннор старостанан бастакы старостанан Илларион Паскачим үллээбит онтон бу Иван Николаев Баһылай Николаев иккитэ буола сылдьыбыт Бочота Баһылай вот онтон бу Петр Николаевтан ити Лааһара аҕата ол эмиэ кэлин кини старосталаабыт биирдии старостанан үстүү сылга талыллаллар эбит Онорохто иккилии хорук олороллор, алтыһыл диэн курдук. Онтон аҕабыттар дьэ бу Иннокентий Синицын, онтон диэн бу нуучча аҕабыт үллээн аны аҕабыттар булан туох кинилэр биир гынаах үллээбиттэр эбит. Определенный үллээн манна кино таҥаралар диэт көһөн атын округка, атын улууска ин көһөлөөбүт сөп. Буллан ол били маннааҕы епархия кинилэр бүттэр көһөттүү иннэ бит оннук. Онно оччотооҕу били Сэбиэскэй былаастаҕына прокурордары туохтуу курдук күһэр сылдьаллар эбит. Аны буоллаҕына дьэ бу таҥара дьиэтин үһэттэрэ дьэ. Кини бу хайдах аҕабыттар дьиэти кэпсииллэр тула дьэ. Хантан хайдах үптэнэн хамнастанан олорбут дьоной диэн. Итиннэ була этэр буоллахха туохха 19 үйэ аҥарыгар дылы 1905 сылларга дылы Уонна ити 19 хаҥатыгар дылы Наполеон эгитин хаҕанаҥ диэбит курдук. Оччолорго ити сельскэй священниктэр дата били приход олохтоох уопсастыбаннас тугу биэрэрин аһааннарбыттар эбит. Ол иһин олохтоох бааһынайда тугу дуккуммуттарын аны уонна ол иһин элбэх күнүнэ куруук элбэх олох буолла эбит. Ол иһин били иһин биир бааһынай курдук иһин биир олохтоох бааһынай Россияны тэбинти сир тиэритинэн, бурдук ыытынан, сүөһү тутан иһин олохтообуттар. Онтон кэлин буоллаҕына дьэ били судаарыстыба иһин биир көрөр буоллаҕа туохха олохтоох нэһилиэнньэни Сибиир да киэнэ буоллун, киин Россия да буоллун онно туох бу олохтоох таҥара дьиэлэрэ аҕабыттар тугу общественнай үлэни толороллорун кинилэр ирдиир буолбуттар сөп общественный акт диэн ол аата аҕабыттар службаны талан таһынан мэлиибэн ааҕан ити топтулан таһынан дьэ кинилэр буоллаҕына тугу ыыталлар эбит хас нэһилиэккэ хас оҕо төрөөбүтүн хас киһи өлбүтүн кимнээх ыал буолбуттарын иин бэргэлээһин диэн бүтүннүүтүн топпаан киинэн ороннор барытын документнааннар постоянно отчуот сыл аайы отчуоттааннар манна үөһэ улаас салалтатыгар ыыта тураллар ол документар бүтүннүүтэ билигин бааллар манна манна Дьокуускай архиве мунньулла сыталлар биһи онон билэбит Кимнээх кими кытта хаһан ыал буолбуттарын, кимнээхэ хайы оҕо төрөөбүтүн, ол иһин биһиги ол итигэ туоҕу үөрэтээччилэр бу кыраайы үөрэтээччилэр даҕаны, этнографтар даҕаны, историктар даҕаны ол документ үрдээн туһаналлар именно как раз дьэ нэһилиэк историятын суруйар буоллахпына мин бу бу кинигэтин бастакы туһун суруйарга манна эмиэ элбэхтик дьэ ол тугу метрикэни сүдүк көрөн уонтан элбэхтик туһаммытым. Онон дьол онон сүрдээх ити билиҥҥи эпиклэһибискэ ханаайы эбиттэр курдук туох правильный барытынан хапта толороммуттар эбит. Ол иһин буоллаҕына художество хаччытыыр буолбут кинилэргэ хамнастыыллар. Онон таһынан буоллаҕына иһин бииртэн приходтан ол аата олохтоох нэһилиэнньэттэн иһин биир кинилэр миттан бэйэлэрин үлэлэрин иһин биир ылаллар буолар. Онон таһынан туох быһыытынан диэххиний Оччотооҕу сокуон быһыытынан ааҕыбыкка олохтоох нэһилиэнньэ нэһилиэк сир биэрэр эбит. Сир биэрэр ааҕыбыкка уонна лишёккэ бэйэтэ. Холобур, Боотулу киэнэ бу уһайтталлаах туохха бүтэһик ааҕыбыппыт. Боотулуга олорбут бүтэһик аҕабыт Никон Сизых туохха Баҕадьа күөлүгэр бааһынатын иэнэ 2 гаа курдук бааһыналаах эбит. Ходуһатын иэнэ 31 гектар эбит. Балайда улахан былын диэн. Улахан, лаппа улахан. Лаппа улахан была. 31 га диэн. 31 га диэн уһаайбатын кэнэ гаан ара диэн. Бу хидде бүтүнтэ церковная земля диэн ааттанар. Ол аата кини холобур дьэ үллээн бүппүтүн кэнтэн барбытын кэнтэн кэлбит таҥа аҕабыт бу хидде киниэт хаалаллар эмиэ. Туһанан манна. Государство Таҥара дьиэ тиһирэ. Таҥара дьиэ церковная земля диэн. Онно баар Лөчөк эмиэ үллээбит, кинигэ төллө үллээбит Будянскай Иннокентий Иванович бу Лөчөк буоллаҕына оттуур ходуһата 15 гааттан ордук оттуур ходуһалаабыт уонна бааһыната 0,2 гектар бааһыналаах, ону уһаайбата гаҥа уһаайбалаах эбит. Бу лөчөктөр бу. Оччоҕо ити туохпар эбии сир буолла дии. Ити аҕабытым 32 гаатыгар. Эбии, Эбии, эбии кини ол лөчүөгүн туһунан бэйэтэ хаайсыбат. Оччоҕо таҥарабыт диэтэ сирэл кэҥээтэ. Кэҥээн, лаппа кэҥээн. Онон кини нихирдээхтэр, онон ньыгынан таһин туох осолорду. Сүөһүлэрин да. Сүөһүлэрин да. Аны бу ким тойдахха сызых никан булланы ити манна хурла дьаннан икки икки үлэһиттээх два работника, она тактаган начитак буллата икки. Хоточчулаах киэн хириҥин. Конечно. Ол эрэ ол эрэ булду дииллэ маха. Ол постоянно үлэһиттэр бул, онтон тахин би тухтыр бала, дьону наймалаһар бала, айна төҥҥин. От үлэтигэр наймалаһар булду. Бу оннук ээ. Дьэ ити курдук чэ үлэлээн олорбуттар диэн. Ону ити Никон ким кэнниттэн Иннокентий Синицын кэнниттэн Климентий Заморщиковтан хаха киһитэ кэлбит тугунан аҕабытына. Бу киһи буоллаҕына бу иннинэ туохха Бүлүүгэ үлэлиһдьибит эмиэ Бүлүүгэ Күүлэттэ үлэлиһдьибит онно Сээттэн хатын диэтэ диэн Багарджинская церковьтан баар эбит. Онно ким үлэлиһдьибит ол буоллаҕына кини туох эбит интэриэһинэй диэн хаатыска түһэрэлээбит. Ол онно үлэлиибит ол били ол Багарджинская церковь диэнтин хааска түһэрбит хааската билин архивка баар. Уонна оччотооҕу онно үлэлиһдьибит кырдьаҕас Винокуров аҕабыт игин кыргыттарынан түһэрбит хааската эмиэ баар. Ону буоллаҕына ол туох ол иһин буолла мин баар бу Боотулу кэлэн кини тугунан дьарыктанар, хаасканан дьарыктанар. Дьэ баар бу Боотулу таҥаратын дьиэтин хааска түһэрбитэ буолуон диэмин ити манна Крымскай музейга архивыгар эмиэ туох түһэр дьиэтин көрдөөн ону пока уох көстө иликтэ. Даже дьарыктаммыта буолуо, потому что бу киһи кэлин Боотулуга ол таҥара дьиэтэ үлэлээн баран көспүт эбит, көһөн кэлэн Хаҥаласка уһуннук үлэлээбит. Хэбискэй былаас буолуор дылы. Хаҥаласка бу ким диэки ити ким диэки диэхин олор бу Төхтөрүн диэки үлэлээбит. Онтон буоллаҕына дьэ салгыы буоллаҕына бүтэһик таҥара дьиэтин туга диэн үлэлээбит ол Никон Сызык үлэлээн олордоҕуна кини 19 сыллаах били оскуола тутуллан хаана кэпсээннэргэ хоролуутун курдук ходьооннор хэбискэ баас буолла көрсөөн бараҕан диэннэр бу дьиэни биһиги оскуолаҕа ылабыт диэннэр короче көһөн бараҕааппыт. Ону ити үс аҕабыт үлэлээбит, ону таһынан оттон дьэ туохтар диэн лөчүөктэринэн дьякон диэн биир Илларион Литвинцев диэн үлэлиһдьибыт, оттон лөчүөктэринэн бу Николай Денисов диэн, Николай Попов диэн, Василий Мясоедов диэн, Валентин Винокуров диэн, Валентин Винокуров диэн тиийэн билигин Пантелеймон Климовскай уонна Иннокентий Будянский диэн элбэх баар киһиэн үлэһитибиттэр эбит үчүгүнэн. Аны булан таҥара дьиэтиттэн тутуллубут сирэ булана туох диэн оччотооҕу быраабыла быһыытынан кини олохтоох нэһилиэк дьиэлэриттэн тэйиччи буолуохтаах. Тэйиччи оҕустуруохтаах. Ол иһин бу ити ити арыы тиит билигин биһи пааркабыт үөс өттүгэр ити ити сыырда туппуттар кини онтон киниттэн тэйиччи олох турбуттар дьиэлэ уоттар. Кини аттыгар булан ол аҕабыт дьиэтэ тутуллубут. Онон билигин даҕаны олорор дьиэ ити таһыгар уох. Уонна лөчөк дьиэ тутуллубут. Оннук. Онон олохтоохтор ити иннигин ол аҥата саҥа дьиэ бу бакы инне олорор дьиэлэрин барытын утан биэрбиттэр олбуордаан хайаанын барытын. Иннигин Бэрэ мин тугу итэхин баҕан. Таҥа аҕабыт диэн уонна лөчүөк диэн лөчүөк таҕабыт биллэр. Лөчүөк тугу туох дуоһунастаах киһиний ити? Лөчүөк диэн буоллаҕына помощник священника диэн. Ол аата аҕабыт көмөлөһөөччүтэ диэн. Аҕабытын үлэтэ элбэх буолла. Холобур киһи өллөҕүнэ милибэн ааҕар, оҕотор өтөҕүнэ ону сүрэхтиир, ыал буолбуттар эмиэ туох онно кумааҕы үлэтэ, инэ таҥара дьиэтигэр били таҥара күннэригэр иҥин служба ыытааһына иҥин диэн элбэх буолла. Онно оҕотох киһи ыарахан били киниэхэ ол помощник диэн. Псаломщик диэн ааттаабыт, онтон или дьячок дииллэр боростуойдук, ону хахылы лөчөк диэн ааттыылар этэ. Мин биири эмиэ интириэһиргээйтээх гынабын. Ырыаһыт баара буолуо, ырыаһыттар да диэби курдук таҥара дьиэтигэр киинэҕэ дьыллыган лоҥкунаталлар да араас элбэх киһи. Ити ити Биһиги диэки. Ити службаны ыытарга таҥара церковный бырааһынньыктарга ити ыллылларын буоллаҕына хаҕалааччы дьякон Дьякон хаҕалдьытта. Дьякон туох төрдөөх үчүгэй куоластаах буолла. Мин ти Санкт-Петербурга Казанскай соборда аатырар Казанскай соборга службаҕа сылдьыбытым ээ. Оо, төрдөөх олох киһи сөҕөр сүрдээх туга. Потому что бастаан аатас Казанскай соборга бэйэтэ киирдэххинэ улахана, үрдүгэ эптэ киһини сүрүн баттыыр. Ол бүтүүтэ эрдэттэн толкуйданан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Позолотата диэн үрдүгэ, улахана киһини именно таҥараны убаастыырга үөрэтэр иһитэ киирбит киһи. Онтон били наһаа ол киһин куолаһа наһаа үрдэнэрэ диэн били диапазонун акустиката акустикатын табар булуохтаах. Толкуйдан оҥоһуллар барыта ол иһин таҥара дьиэлэрин мээнэ ылла даҕаны балаҕанын да курдук буолбакка барыта расчеттаах барыта кээмэйдээх гынан тутталлар. Эрдэттэн толкуйдаммыт туох ол иһин буоллаҕына ити итинник диэн буолар. Ону ол туохха туох диэн буолта били Дни, Дни Якутии Москве уонна Дни Якутии Санкт-Петербурге диэн буолбутта. Уонча сыллаата онно ол саха делегацията буолан онно барыс дьиппитэ онно ол ону службаҕа диэн турбут. Онно ол туһунан кэпсээн билин онно халыйбакка дальше оны кэпсээн иһин. Бэйэбит кэмит. Бэйэбит кэмитин. Инньэ гынан да бу таҥара тутуллан үлэлээн күүскэ үлэлээтэҕэ дии. 19 сыллаахха ол хабыллан школа буолбута, ол аҕабыт дьиэтэ, алта хостоох аҕабыт дьиэтэ. Ол кээмэйин үчүгэй баата кээмэйдээн барытын үрдүн эпикэл хантымытыгар тиийэ кээмэйдээн түннүктэн ахсаанын, аанын, хотутун, соҕуруутун барытын быһааран схематын оҥорбут Миронов Николай Ксенофонтович диэн били оскуола бастакы дириэктэрэ. Ол да күн бартын Боотулга оскуолаларга юбилейга диэн биэрбитим. Онон манан кэмэдээн макетын оҥороммут бастакы оскуола киэн оҥорон диэммин. Аны буоллаҕына дьэ бу таҥара дьиэтэ ол 1901 1906 сылга киирэр, ол кэмҥэ үлэлээбит тыла 1901 диэн ааҕыллар, 19 сыл гырлаатыр где-то сүүрбэччэ үлэлээбит. Ол үлэ диэн тухары дьэ хоруттан бу Дьокуускайтан то есть епархия тойотторо ол диэппитин курдук Иннокентий Вениаминов диэн улахан улахан олох таҥара дьиэтин улахан сололоох киһитэ. Кини хахайы үллээн баран үллиһырыттаҕына бу ити эппитин курдук сахалыы переводтарын оттоон хахалары дэби православие киллэрбитин кэнниттэн ону ылааннар Святой Синод Москваҕа ыҥыран ылбыта. Сразу уонна митрополит Московский и Коломенский диэн ити нуучча таҥарат диэн патриарх диэн билигин таһаамай улахан хололоох киһитин кэнниттэн иккис киһи. Московский митрополит дуоһунаһыгар онно үлэлээн олорон онно үлэлээн өлбүтэ. Кырдьан. Вот оннук улаханнык улахан киһи үлэлээн барбыт эбит. Ол кини кэнниттэн кэлбит туохтар аккырайдар Боотулугу тиэһэ диэбиттэр бааллар. Иккитэ тиэһэ диэбиттэр күөҥэ ба. Ол ол туһунан аккырай хуолагын диэн кэпсэтэбит биһиги. Онон туппуттар аккырай оҥоһуллубут, онон аккырай кэлэ диэбит үһү диэн. Аккырай диэн ата архиерей диэн эптэ. Или маны биһи туһунан билиҥҥи туһунан архиепископ или епископ Вилюйский, Ленский или Вилюйский, Якутский диэн ааттыыллар. Ону бастаан аан бастаан кэлэ диэбит киһи бу ким бу көрдөрүмэ хааскатын епископ Якутский Вилюйский Иннокентий диэн бу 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 оҕонньор кэлэ диэбит. Бу оҕонньор дьэ ол айаннаан кэлэригэр ол били эмиэ ол аккырыы оҥорбуттар буолла олохтоохтор дэби тугун холооннор били туох иһигэр дэби туох тэлгэтэннэ массыына Күркө, тоҕо тэлгэтэ. Биһиги хаастаах дьоннор ону үксүбүт билэбит. Бу ким кэлэн барбытыгынтан кини кэлэн туохха Боотулар кэлэн барбытын туһунан бу оччотооҕу документарга суруллан хаалбыт эбит. Ол иһи онтон билэбит. Бу кинилэр оказывается кэлэн барбыттар эбит. Онон оччотооҕу аҕабыт суруйан хаалларбыт бачча чыһылаа кэлэн бу түһэтиниигэ кэлэн барда диэн, холор кэлэн служба ыытан баран салгыы айаннаата диэн. Онтон буоллаҕына кини кэнниттэн иккис иккиһинэн буоллаҕына ким кэлэн барбыт бу ким диэн Мелити диэн ааттаах аккыры кэлэн барбыт. Ол былаана эмиэ бу бата эмиэ историялаах дьоно. Бу дьон бу дьоннор бу киһи кэлэн барар былаан туохтан ырыллар дьэ. Оказывается, Боотулу таҥаратын дьиэтигэр туох диэхани оскуола баар эбит. Биһи оскуоланы былаана 1919 сыллаахха оскуола тутуллубута диэн ону онон эрэ билэбит холобур. Оказывается, ол инньэ былаана кини революционер таҥара дьиэтигэр церковно-приходской школа үлэлээбит эбит. Икки сыл үлэлээбит эбит. Оны мааны эппитим курдук Пантелеймон Климовский диэн лөчүөк Ол оскуоланы халайан биир кыыс уонна алта уол онно үөрэммиттэр. Ол аты икки сыл үөрэммиттэр. Кини ол дьоннор дьэ билиэххэ барбыт хайа ол үөрэммиттэр. Бастакы Бастакы үөрэнээччилэрин. Бу бу аккыра кэлэн барбыт анна. Ити бастакы сылдьыбыт киһим кэнниттэн бүттүһэ буолама кэлэн Бу киһи буолан 1909 сыллаах кэлэн барбыт бу киһи. Бу Милети. Аккырай онтон булаана ким аккырай Иннокентий Аккырай онтон бу Милети Аккырай булаана бу курдук деді бу 12-тен 16 сылга дүллээн барбыт. Онно бу ананаат даҕаны манна кэлбит. Ол кэлэр ким Бүлүүнэн эргийэн кэлбит. Бүлүү куоратын таҥаратын дьиэтигэр сылдьан онно служба ыытан баран Үгүлээккэ тиийбит. Онтон Үгүлээтинэн Боотулуга кэлбит. Ол иһин итэҕэт көтөрдөөх текинэн баар этэгин диэбиттэн хайда киһи оччо хайда Боотулуга бу хочот диэкиттэн кэлиэхтээн тоҕо кэтэҕиттэн кэллэ диэбиппит онтубут оказывается Үгүлээттэн кэлбит эбит. Эргийэн онтон бүгүлэ Боотулуга кэлэн кини дьэ ол таҥара дьиэтигэр служба ыыппыт онно үрдэ элбэх киһи мустубут. Мустана уонна Роман баһаҕана Романовтар ыраахтааҕылар ыраахтааҕы буолбута 300 сылга үрдэ үөрүүлээх улахан юбилей буолбута дии. Ол онно анаан былаана олохтоох нэһилиэнньэ хачча хомуйан 500 хокковой хомуйбут. Оччотооҕу үрдэ улахан суума. Ону сиэттэ хомуйаннар именно ону дьэ таҥара дьиэтин хайдыытыгар диэн ону кинилэр туохтаабыттар. Уонна ону дьэ бэйэтэ служба ыыппыт, хоммут уонна олохтоохторго ол били таҥара дьиэ таҥара кириһин биэртилээбит, нательнай киристиэн оонньуур этилэр. Оскуола оҕолоро көстөн эмиэ бэйэбиккэлээбит, оннуттан, конечно, эппит оттон нууччалыы инклавай хостаҥалларын диэбит. Ону хүбэлээбит дэлби уонна эмиэ хас биирдии мел кирис бэлэхтээбит кинилэргэ. Онтон дальше дьэ халгыы далырга айаннаабыт далыр. Иннокентьевский таҥара дьиэтигэр 5-6 көстөөх бардаа ди. Эмиэ арыллыы дьыла эмиэ улахан холлоох дьонно кинилэр бу званиелары бэлэн кине холур гражданская тайбер рангах диэн очутараахтаа кин тохтатахха архиепископтар званиелара генерал-майор ин курдук улахан званиелар дьоннор бу. Оннук ба. Ол иһин була итигирдигэбит онтон буллаана дьэ туохтааһын диэн буолбут. Бу Боотулуу маннык үөрэхтээһин туһунан холуоччу оскуола аһыллыыта диэн ол сэбиэскэй кэмҥэ трудовой школа аһыллыбыта биир. Ол кэмҥэ туох диэн история образования диэн биһи нэһилиэкпитигэр диэтэххэ ол аата ити өйүсүн ыраахтааһа анаһаҕаламмыт эбит. Ону холуоччу өссө бу иннигэр буоллаҕына ол бу или бу кэмнэргэ дуу бу иннигэр даже буолуо. Үөһээ Бүлүүгэ улууһун киинэ Курамыкы киэннэ үөрэммит дьоннор эрдэ үөрэхтэммит иккилии-үстүү кылаас, түөртүү кылааһы бүтэрбит даже дьоннор бааллар. Олор ааттарын да мин ааттыахха сөп. Баста Боотул бастакы үөрэхтээхтэрэ диэн ким Степан Герасимович Николаев диэн Ньукка бииргэ төрөөбүт убайа. Ол кэлин эмиэ тугунан кыдьыар дылы далыга олорбут киһи. Бэйэтэ финансист, бухгалтер курдук үлэлээбит хайаабытын киһи. Кыдьа манна оҕончо төрөппүт оҕонньор. Уонна буоллаҕына ким дуо Михаил Семенович Корякин Бэбиэтэп эми бүүһэ бүксин үөмүтэбит кини уонна Баһылай Иванович Бочотап Николай аатырар уус киһи. Уус киһи үөртээх үөртээх киһи кини Иван ааҕа эбит били уола Иван Николаевич Бэбиэтэп кинигэ иитиллибит ньукка уола буолла ол кэпсиир балаҕам постоянно кинигэ ааҕар диэн олорон Хоруттан кинигэ оҥоруттаран ылар этэ диэн. Оны ааҕаллар эбит. Уонна Александр Иванович Поскачин диэн. Ити бары Боотулу түөрт үөрэхтээх дьоннор холобур. Ол дьоннор ити холобур кими кытта Бэйбиэтиби кытта Александр ол Иванович Поскачин Хацкин дөрүөн билигин. Ол дьоннор ити бастакы кооперативин тэрийбит дьоннор кинилэр сэбиэскэй былаас буолбутун кэнниттэн. Онтон дьэ сэбиэскэй былаас буолан олохтонон 19 сыллаахха дьэ ол аҕабыт барбытыттан таҥара дьиэтэ туохтаан турбут быһыылаах, иччитэх турбут быһыылаах хайа кэмҥэ онтон ол тугун аҕабыт дьиэтэ оскуолата эриллэн ол дии. Онтон буоллаҕына 30 сылларга турар сыллар кэнниттэн бүтэһин диэки 30 сыллар чугастарыгар уже били воинствующий атеизм диэн таҥараны итэҕэйбэт общество безбожников иннинэ тэриллэннэр дьэ таҥаратына аккаастананнар то манна Россия киин куораттар бэйэ плевать Сталин хаҕана үрдээх элбэх таҥара дьиэтин дьаба дьатанна үтү тэптэрэннэр ааҕыттар дьэ дьэбит онно манна дьэ ылка тылан репрессия бөҕө көрүннэ онно даҕатына эттэххэ бу икки бу аккырайдарбыт эми кэлиҥҥи дьылҕаларын кэпсиэм Бу Иннокентий Аккырай Хахайыттан баран баран кини кэлин Средняя Азия тиийбит. Архиепископ Туркестанский и Ташкентский диэн ону иллээн олордоҕуна Сэбиэскэй былаас онно эмиэ тэриллэн олохтонон онно туохха репрессияҕа улаханнык эмиэ хаарылла сылдьыбыт. Хаста да хаайа сылдьыбыттар, онтон тахха сылдьыбыт, онтон бүтэһин 33 сыллааҕы хаайан банна 37 сыллаахха ытан өлбүттэр бу киһини. Кыдьаас оҕонньор оннук түмүктэммит холтулаахта олоҕо. Онтон бу ким Милетий Аккырай. Милетий Аккырай буллаҕына бу Хахайыттан барамма кини Забайкальяҕа Аккырайдаан ылбыт туохха Читаҕа. Ол диэки олордоҕуна дьэ гражданскай хаамай дьонно били гражданскай хаамай Сибииргэ барбыт сирэ билээт Забайкалья буолта Читаҕа Колчак армията, Семенов атаман армията большевиктар дьэ кыыл этэрээттэр быһыы буолбута бу киниттэн биллэн турар урукку ыраахтааҕы хаҕана Россия православнай тылын тараттын салайааччыта буолан иһин биир кинилэр диэки буолан буоллааты. Бэйэтин дьонун диэки буолан Үрүҥ армиятын кытта күүскэ үлэлэһэн баран Үрүҥ армията хотторон Дальний Восток диэки чугуйарыгар онно кини кини кытта бассыбыт уонна бүтэр Харбиҥҥа тиийбит. Харбиҥҥа тиийэн онно олорон дьэ аны тугу Маньчжурия диэн буолла. Онно тиийэн ол архиепископ буолбут. Харбин куоракка олордоҕун оттон бэйэппилэр курдук аҕа дойду кэнниттэн Квантунскай мүнүүттүүтэннэ Хевескай Харбин ыллаҕа дэ. Ол хаҕана дьэ кини онно как раз олорбут, онно ол түрдүн бес сылаахха ол диэки кини өлбүт. Кырдьан өлбүт кини. Ким да кинини туохтаабатах, онтон ону Рун онно баар Благовещенскай таҥара арыатаньа көмпүттэр бу киһини. Ол көмпүттэрин кэнниттэн былаана кэлин биэн сыла бүтэһиктэрин диэки били мааҕа хаҕана маайыстар диэн бааллар этибатта. Ол оччотооҕу били православнай таҥара дьиэтин алдьатар кэмнэрэ бу киһи уҥуоҕун үттүөн дьиҥ сүттэр бэт уҥуоҕун хостон онно манна ыскайдаан иһэн сүттэ. Дьэ, оҥордучча бу түмүктэн. Ити барыта история чахчыта. Онтон барытын эпикэл аҕаастаах көлүөнэ барытын өйдүүр, билэр. Бооту таран диэн эмиэ ол хаҕан эмиэ хүбэс сыла бүтэһиктэн диэ кытта эмиэ алдьатанна бүтүрдүн иһин таһын барытын алдьатан кириһин кэрдээн куполын уулларан иһинээтир эбитин барытын алдьатан уох кымыттар туох ханна барбытын ким да билбэт оттон арааһын кэпсээн барытар болот. Ба, үһүйээн курдук. Үһүйээн курдук барыта ханна Мааргы тимирэн хаалбыт игин. Чочук иһин кыыга тимирдибиттэр диэн иһин кэпсииллэр. Куолакаларын Бүлүүгэ тиэйэн диэбиттэр диэн кэпсииллэр. Тиэйэн истэхтэринэ балара дьон аалан маарга түһэ хаалбыт уонна уонна кини бэскэй көтөҕөр да кыахтара суох, хайыы да кыахтара суох. Э, суох ба, тол туга тимирэн хаалбыт. Эмиэ таабуска капсаан көрдөттөҕө били ити былыргы били Ботуттан далырынан үһэ киирэ былыргы хуолга. Онно хуол кытыыта ыккыйга онно ол тостон хаалбыт сыарҕа үрдүгэр колокол олорор деп ыккыйын хаба үйүнэн хаалбытын кубахтай диэн көрбүттэр диэн эме кэпсээн баар була диэбитэ диэн. Арааһынай кэпсээн үһүйээн буолан хаалла. Тугунама үһүйээни эмиэ без Без дыма где не бывает. Диэбит курдук туох эрэ баар буолла. Ону буллаҕына туох диэн в принципе ньыгыланан хуох гыммыттар ол калмаан буллаҕына ити тугун биһи билигин биһи күннэргэ дылы холобур дьэ раритет да мантан хаалбыт эмискэ баайба миэхэ аһыллаата туохтаабыттар булбуттар бу үһэ бүлүүгэ тугу бу биир икона ордон хаалбыт ордон хаалбытын бу туохын быга көрдөбүттэр ди бу ким отец Роман бу үһэ бүлүү аҕабыта турар бу таҥаратын дьиэтин кэнэ уонна бу аттыгар Егор Пантелеймон турар бу эмиэ үһэ бүлүү биллэр киһи бу кини иһэтигэр бу тиксэн хаалбыт бу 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 таҥаратын дьиэтин биир туга иконата Оччо таҥаратын дьиэти иһигэр турбут. Иһигэр турбут быһыылаах. Той кэннэ суруктаах. Бу бу маннык бу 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 бана мен били китеп болан деп онтон хоңда калбыт ол бу святой дьахталлар кэннэ холор бу баасса диэн быһыылаах аата улан кыйдьа мана көрдөх бу святая Анна диэн быһыылаах бу ортотугар бу таҥара бэйэтэ турар быһыылаах ону бу маннык көстөр аны буоллаҕына туга Бу кэннэ суруктаах, дьэ манна бу сия икона выписана из Москвы диэн бу. Из Москвы диэн получено 10 декабря 1910 года диэн. Село Батулинское диэн барыла диэн. Бу буолана псаломщик Валентин Винокуров диэн. Дьэ маан билэ ааппыт ааҕан аатын эппитим дии. Валентин Винокуров руктаран бу маны Дөчүөк Боотутан диэн. Аны буллаҕына чэ эмиэ ол куолакалы дьибиттэр дииллэр гынан баан бу Боотулууга хойукка дылы бу туохпут Бооту таҕар дьиэтин куолакалын тыла тойон куолакалын тыла бу Өлөксөөҥҥө онно ыһык ыттар дуу туохтар дуу дьэннэ онно били ат туохту туохту дьишлэтэ. аты тугуттан байалар били бытыттан ыҥаан бытынан ман байаннар туттулар өттүүллэри тутталлар эбит. Өттүүр быалара. Өттүүр дьаакыр кыммыттар. Дьаакыр кыммыттар. Кыра-кыратык битар да хаҕырытар. Ыарахан буолла Бу мантан бу мантан бу мантан ыйана кини. Тэп оны бу манан бу охсор. Манан бу манан манан быаны байман манан хамнаттатым сайар. Бу ана бу ким кисбота бүтүкәс оны бу онаап туола тураллар бу биги убайдарбыт. Убайдарбыт барахсаттар. Бу өрсәңе түспүттэр бу оҕолор. Оҕо дьаннар. Бу оҕо дьаннар уолаттар лөһүрүк көйдөнөн түһэннэр буолар. Кыахтаҕына аатырбыт уолаттар иккиэн. Биһиги бу көлүөнэ дьон билэр уолаттар. Бу ньыгынан бу тыл ханна ыттаа ол диэки туохха Ол диэки оны кинилэри баччараханан таскайдаабакка онно да ыттар От бас быһа буохта. Оны тетигидди ол бу таҥар диэттэн оттан хаалбыт итилер ити баалбыт туохха документ киирбиттэр диэн теханады. Ол ньыгынан онтон кэлиҥҥи сылларга барытын бары билэбит. Кэлин таҥар диэттэн онтон клуб да буолбута, ол быһа склад да буола сылдьыбыта. Онтон ньыгынан клуб буолан хасса да буола сылдьыбыта. Онтон манна бу биир хаацка бар. Көрүү ити уолаттар барахсаттар оччолорго даҕаны хэбиэскэ былаах саамай туругуран турдаҕына ити бөтүкээс барахсаның уолаттар Бу куолакалбыт тыла диэн иһин хайдах эрэ үчүгэйдик үчүгэйдик үрдүктүк ханааннар итиидик кааскаҕа тутан кини таһаҕаскынан оҥостоннор тутан көрдөрөн түстэхтэрэ дии. Дьэ буолуон сөп. Ээ, бэйэлэрэ ханааларыттан. Буолу Буолуохтаах. Ити риэккэ хаатыстайдах. Өссө биир бу риэккэ хааска олус бу бар дьэ. Бу инньэ Хотуттан Анаабыр курдураһыттан кэлэн бакааска кэлбитэ миэхэ. Эмэ дьикти хааска бу. Бу 30 кило түһэрбиттэр бу. Ровно таҥара дьиэтигэр ааҥҥа киириигэ. Или били кириһэн таххабыт дии. Онно олороллор бу. Бу дьонноро. Бу манна бу ааттар кинилэр рублайда. Главный интернет диэн булаана почвенный отряд фотограф кэлэн хааска түһэрбиттэн рублайда кэннигэ. Бу хаасканы булан тиксэрбит киһи буллаана бу маан эпитин бооту га бастакы бооту нэһилиэн үөрэхтээхтэр түөрт киин ааттаабытым дии. Онтон ол буллаана бу ким Александр Иванович Поскачин диэн болор бу. Бу. Болор киһи. Үрдэх бу учтого быыбарны клуба була дьыбыт улууска нэһилиэккэ эмиэ нэһилиэк алта тримиллээбит киһи онооччук киһитэ. Бу аны бу ити Николаевтар бу Николаев Толялаах эһэлэрэ буолар дьэ төккү оҕонньор. Бу бу буоллаҕына Прокопьев Иван диэн эйиги баран өлбүт киһи оҕо эдэр бу эдэр аастаах эмиэ комсомол быһылаах бу кини бу түспүтэ хаалбыт бу атын дьону үчүгэйдик билэттээппит кыма бу манна бу Өлөксөөндүрэ турар бу эбэҥ биһиги балта Эдэрин көрдө көрө. Бу как раз дьэ. Күүлэттэн кийиит буолан кэлэ сылдьар диэн. Бу дьоннор Александра эмээхэ олох кыдьыар дылы дьэ кэрэһэ бэрэтэ хүппүтэ хүппэтэх Эн үдүүм бэһэрин үдүүм. Көй бу ким турабат Онна майгыта үчүгэй баабылааччы. Ото көрө биллиң да Уох, көрөөт хантан билиэхпин. Көрөйүн төбө майгынаппатыҥ да. Киһэт даҕаны майгынатабын. Бу манна бу хаацка бэйэтэ бу баар эптэ. Билим эдэр баҕайы. Бу хаацка бу кыдьар. Бу кэннэ булан бу суруктаах бу. Бу. Бу бу булан бу Александр Иванович бу бу Александр Иванович уола уола Иван Александрович туохха анабырга сааскылаахха онуйун хайа уһун кэмҥэ оскуола директоринэн учууталынан үлэлээбит киһи. Аны педагогическай бүтэрэн, Бүлүү кэлин бүтэрэн тиийэн, онно тиийэн онно өлбүт киһи Ол кини оҕолор өлбүттэр Бакацканы. Кэннэ бэйэтэ хойбут, ол курдук бу маннык мына ааттар дьэ дьонно. Сөп диэн хитигирдик этэн туран буллааны бу манна биир туга диэн бу этээхтэн бу маны үчүгэй ылар дейне. Аты ылар кынама маны тиитэбис көрдөрүөҕэ. Сөп. Тими хи хамсат хамсат болобут. Бу манны көччү маны көр. Бу манны бу бу көстөрдү. Бу күл өттө. Тамазин күл өттө көрүҥэ бу крест баат көстөрдү. Киһи октор хойуу баҕайы. Өссө бу таһынан бу оградалаахты. Ол көстөрдү, бу награда көстөр. Манна дьэ Александр Эһэминэ биһи ханаана ханаада. Ите ограда. Тиэхпи Бу манна улаата бу таҥа диэтин туоттө Барыта бу туохтар дьон көмүллээтэ. Ол дьоннор ааттара имбит үүтэ архивка бааллар. Мин тест бэйэн оҥорбутум. Ол хаһан эрэ баҕа наадьан ол кырдьык бу Ити маан эппитин курдук бу Александр Иванович балыктан олдоҕуна кини ити үлэ ыппыта тээн баһылай Лукус бэйэҥ билэҕин ол кэмҥэ болуох тобуллаан. Үлэ бөҕө буолла. Үлэ бөҕө. Өрөмүөн үлэтэ бөҕө, тутуу үлэтэ бөҕө. Оо, хаамай туох үлэтэ мин аныахпар эргэ дьиэлэри тэрилтэлэри даҕаны хачыгааттары даҕаны араас хотоннору уһаайбалары эргэ дьиэ эргэлэри 105 бырысыаптаххыбыт диэчилэр. Ото бу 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 тулатыгар туох туттар вот ол кэмҥэ ити кирпиччэ Нэмэн эбис туттарбыт эти. Аграда диye. Аграда, ола былыргылыы. Дьиҥнээх былыргы. Ол иһин була итинне бу итээхинэ. Бу бу ол хевиске кэмҥэ бу көстөр туохха бутаңар дии тылытнаабытан бу киһи оҥохтор бүтэ хуохханы барыта үттаҕыттара дии барыта үттэн ньыллан тэпчиллэн хайаан барыта дьанан кээһэнэ бит да бар биһи өйдүүбүтэ биһи оҕо эрдэхпитинэ кыра эрдэх олох кыра эрдэхпитинэ итини ийэбит уҥуоҕа бар этэ бу дьэкиннэн үрдүк үрдүк тимир хара лииһинэн оҥоһуллубут ону оҕолор түннэрин дьамбааннарта били туох гынаннар халааска оҥостоннор хатыыскаҕа били ыытан түһэллэр диэн таһыгар тыас буолан түһээччи Инньэ гынан хоот барыта суох буолбута, онтон булан ол эпикелы маны киһи уҥуоҕунан маны да суох буолан итинэн икки иннинэн кэннинэн дьон бөҕө төттөрү таһырдьа киһи уҥуоҕунан тэпсэн хаамыы химии бөҕө буолла. Хаамай алдьатыыта туох диэрий? Итини таҥара дьиэтэ угас стрельбище оҥорбут хастык. Өйдүүбүн үөсөттүбэ. Хаһанна. Онно кичем чөкөтүн уҥааҥын таххан кэлтэ. Оннук буолла. Ол иһин ол конечно билим санаан көрдөхө үрдээх Бит ону үйэтэ онно оччоҕо оннук буолан кимден наадыйда. Үйэтэ оннук. Ити. Ол иһин буоллаҕына ити билигин ол аградон холлон дьэ бүтүүтэ хабыллан киһи тэпсибэт гынатын дьон көмүлэһитэ конечно хевди месте буоллаат. Спокойно Кем хабыллан турар бүтүүтэ ити конечно үрдээх үчүгэй үлэ оҥоһуллубут Билигин ол уҥуохтара бүтүн иһин итиннэ сыталлар булабыгалар барахсаттар. Оннук. Буоранныгар. Оннук. Вот ону ааттара туолан дигин атта суруйам этинэ холор бу тугу олохтоох үһэ үтэ таҥара дьиэтин ааҕабытын кытта службаҕа тэринэ крест турамын аттан суруйаман киһи туран кэбин сөп биир сөп дьон өйдүүн курдук маны Оны Александр Хеменев саҕана ити крест диэбиккэ дылы ити көтөрдөөххө мин хүндэҕэ эргиирим чаҕылыстыын пытыыр били аччыктаан өлбүт дьоҥҥо кириэс турарбыттар. Олох ол эмиэ үрдээх дьыалайтан дьон эргэ ааспыт историяны ньумути эргээбитин санааһынтан тахсыбыт улахан улуу дьыала. Оттон ити ити итини даҕатан иттэххэ конечно билигин бу быйылгы сыл ураты сыл буолла Улуу Кыайыы аҕыс сыла диэн онно Тобоотуттан сэриигэ кыттааһын сэриигэ өлбүт диэн фроҥҥа Ийэ дойдуларын көмүскээн тыыннаах кэлбит дьоннор уонна ону тэҥэ тылга туох да үрдээх элбэх биһиги ийэлэрбит аҕаларбыт эһэлэрбит эбэлэрбит үлэ оҕону көрсөн кыайыыланан сылдьыбыттара уонна онтон сэриигэ барбыт дьонноор элбэх ахсааннаах киһи хоргуйан өлөн турар. Оннук. Биһиэттэн ааҕаммыт ити Боотуллар диэн кинигэ иккис томугар нөрөллөр дитэ. Ол дьоҥҥо туруоттар Сүүстэн быдан тахса киһи холкостарынан өлөн турар. Оноҕочутунан, Чинэкиннэн, Көтөрдөөҕүнэн үрдээх элбэх өлбүтэ. Ол испиэгэ толорто суох. Ити эпикелла били биһиги убайдарбыт Иван Иванович Долгунов, бэйэн кинигэ суруйан хаалларбыт дьоннорун аатынан онон көрөн тииспиһэ оҥорбуппут биһиги. Чуолкайдааммыт онооччутта кэлин оҥорбуппут, Көтөрдөөх кэлин, Киев холкуос кэлин уонна Синик холкуос кэлбэт кэлбит. Оны ити баалай эмиэ хуйтаабыт эмиэ бааллар, эмиэ ол кимнээх өлбүттэн иҥин. Николай Титович Гаврилев эмиэ хуйбута ол туһунан эмиэ бааллар. Онон чуолкайдан турар били оччотооҕу хоргуйан өлбүт диэн буолбакка аччыктыы дьэ ыарыы күүскэ ылара. Ол иһин били ыарыыттан ыалдьан өлбүтүн иһин хоргутуланна барбыт дьон. Онно туох диэн токкуйдууллар эбит? Дьэн кэрэр ыарыы диэн. Ну боттон онну тинан Үллэн били аччыктаан. Аны ти хомойо дьантан оччолорго то хаамай туо диэн ти архивы көрдөххө оччотооҕу Үһээ Бүлүү улууһун район киэнэ буолла. Район киэнин архивын көрдөххө сүөһү ахсаана, сылгы ахсаанын көрдөххө 1939 4 41 42 43 45 сыла кэнин көрдөххө ахсаана көрдөххө мына ахсаана улахан хайаабатахта бу колхозтарда. Ол ыйлаах Ол ыйлаах аччыктыы турдаана сүөһү ахсаана аҕыйаабата ылгы киэнэ лаппа аҕыйаабыт. Ол быһаарылла той такка үрдээн саха ылгыта арҕаа фроҥҥа атар. Фроҥҥа барар. Конское депо депо. Оны все-таки һылгылаах һылгыһыт үлэтэ аччыҥ иҥин наһаа Кыаҕа киһи Кон депо диэҥҥэ оҕо дьахтар кыайбат үлэтэ. Ботултан элбэх киһи тиэн хусплаатыра. Ти Былаанна. Кэракин Иннокентий Егоровичтаах эҥин ким хинилээх Кэракин хинилээх ала эҥин. Холобур итиннэ улаата кэнэ ат ат көрүннэ били атар ыллаанна били пешлоҥа тиэнэ архай фроҥҥа. Оны үрдээх элбэх сүүнэн тыһыынча диэбит курдук сылгы бабардаах дьанна. Ол иһин була сылгы астына арыйа эбит, ол коман дьэ сүһэх сааналах орто кине наоборот аччаабакка эбиллибит этэ ахсаана. Ол барыта ким даҕаны вымысел буолбакка чуоккай ыстаат дааннайдар бүһэ туга архивер барыта оһоруна талаанна. Аны ол кэмҥэ дьон өлөн бөҕөтө. Ол ата тугу этэй диэн, ол ата оччотооҕу били халатта эмиэ холкустар халааччылар эмиэ үһэ хуох кыдьааса оҕонньоттор инхалын кэмнэрэ эмиэ итиннэ аһары үһэттэн кэлбит укааһы толоро сатаан перегибтааннар дьоҥҥо аһаппакка барар биһиги нэһилиэккэ буолбакка ити хакайын элбэхтик хатыламмыт. Онтон осенын хаба быран эттэххэ наһаа хоргуй барда диэннэр ыксаан республика үрдүнэн эмиэ айдан таххан оччолорго халыҥнарбыт халалтаны уратаннар Илья Винокуров Сталиҥҥа үксэн ол оччотооҕу обком халайыстарын бүтүннүү уратылааннар дьэ онно дьону быыһыырга диэн Хоруттан специально маскаттан көҥүл ыланнар дьэ ас туохтааннар ыытаннар дьону бу өһүөн турар Илья Илья Егорович Винокуров диэн бу республика хаама дьоһуннаах алаяччыта бии. Хаама дьоһуннаах алаяччыта. Ити киһиэхэ улахан чиэс бу памятник оҥоруллар да оҥорботтор. Памятник таккара. Памятник оһуллан турар манна кыламата хайдах эчэ оччо көстүбэт биллибэт оҕосту хайдара оҥоллубут баарынан баар кыламаан били хайдара ту ити уһатта оскуола таһар турар. Ханнык оскуола диигин? Уһэн 17 оскуола таһар турар. Онон толох үрдэ хосу мыын оҥорбут ки. Площадка, ханар площадка оҥотуруохтааҕын киһи бу. Памятник. Хоту Чурапчы районун холкостарын дьон хоту көһөттөнөр уу дьон боҕор гөн бите дьонно. Чурапчылар оһо. Чурапчылар особенно онтон усанын даҕаны атын да улуустарга эмити аандас сыыһа дьаһаныттан дьон боо дьэ өлбүтэ итиннэ. Дьэ, Үрдээх болтолоо. үрдээх киһи билигин хатаан өйдөөбөт балыктыы сылдьар дьоннор муҥханнан төһөмө туонна балыгы хостуу сылдьаннар манна аҕыйахтарыгар аҕыйахтыы балыгы сииллэр эбит. Аны тоол көһүүлэрин олох эмискэ оннук туох ураахтаххан туохтаанна күһүн Ол көһөҕөт хасын күн хасын көһөҕөт диэн дьэ үттэ хамаандалаанна бүттүнүн ол күһүн олох балаҕан индиэки хайдах туу дьэ туох баар оҕолуун уруулун кырдьаҕастыын бары алаастартан көһөн киэнэ бу независимостька итиннэ киирбиттэрэ уже онно уже ыкса күһүн буолбут уже тыал бөҕөтө тымныы бөҕөтө онно дьэ хас да хонон баранна баржалара онно баржа тиийэ тиийэн хотууталар буоллаҕа онно туох даҕаны тэрээһин суох астарын өлөн билэмнэбэтэхтэр тиийбиттэр таах пустой биэрэкитиэн үһү кэҥэспиттэ. Ону бу хака дьоннор кэм бэлэр били хатабыллаах буолан тыыннаах хаалбыттар тайаннан элбэх кэлбит. Оҕо да түптэн, кыдьаас да түптэн. Ону аара курстааҕына биэркэ көҥөҥөһөллөрбүт. Ол тиийэннэр дьэ били туттумахтан олох хаар түһэ да тиийбиттэр дьэ дьэ дьиэ туттанар хайаннар дьэ. Онно эмиэ көстүбэттэр. Вот. Онтон көстүбэттэр. Онтон дьэ аны туохтар кэллэр дьэ били хоруттан вообще кареллар, финнар, немецтэр олохтоох хибискэ үс олохтоохторун били северо-западтан немецтэр били наступлениелары чугаһаабытыгар көһөртөөн эспиттэр. Олор кэлин эми онно литовецтар онно. Кэлин эми ол хакылохтоох хакылар онно бииргэ онно дьоно кинилэр көмөлөөннөртөн тыыннаах хаалбыттан туһунан махтананнар кэлин эми элбэхтик уйаллар онно кэлиннэр хасар кэлэн киирбиттэр булуҥҥа. Быка мыскайын кэлиннэр ол памятник турбуттар дьонно. Онон ити барыта конечно үрдээх ыарахан страница история киэнэ онуттан ити быйылгы юбилейдаах ылгатта бу балык устун биһи эмиэ былааннаахпыт ол биһи Боотулуу нэһилиэгин бэйэбит нэһилиэкпитин хаалды балапт хаан бараттан онтон ол хэйигэ диэбит сэрии кэминээҕи историятын анааас кыдылы баҕа табылыннаҕына эмиэ передача бэлэмниэхпит диэн былаанныыбыт. Мин бэйэм бу манна основной үлэм таһынан буоллаҕа дии. Тугунан быһыттан поисковый үлэнэн дьарыктаммытым ыраатта. Онон элбэх киһини Ботуттан төрүттээх, Ботуттан сиргэ барбыт, ол тиинэ сүппүт. Аата буола сураҕа хоһуйтан хаалбыт биир байыстарбытын иһин элбэх киһини буламмын ити память диэн Үөһээ Бүлүүттэн таххыбыт үчүгэй байкытомнаах киһини таххыбыта дии. Улахан кини онно киллэртэн турабыт. Онно дьалла. Бу аймахтарым миэхэ элбэх аймахтаан тураллар ити дьоннорум дьоно көстөннө. Көмүлүөтэ да көстөннө, өлбүтэ да көстөннө, успаат чаастара көстөннө. Өссө вообще ураа охуйбут дьоннор үрдээх элбэх таҥаралаах дьоннор бааллар эбит. Уолдьаннаах, мэтэллээх, хос быһыынан оҥорбут дьоннор. Олор ааттара ааттананнар тыл үрдэ түлэх үтүө дьыла дии саныыбын мин. Үтүө дьыла буолбакка, оттон дьону үйэтитии диэн. Дьону билии, үйэтитии, хостоон хантан эрэ булуу, аатын ааттааһын. Оннук. Оннулаах аалы курдук дьоннор буолар. Ону дьон кулун манна махтананнар дьэ аймахтара иһиннэҥ манна хыбаннааннар холон дьэ махтаннахтана киһи үрдээн тохтун ээ. Онтон үөрэн таһынан көтөҕөллөр бу үтүө дьыаланы оҥорон дии оҥорон. Потому что күн бүгүҥҥэ дылы ханна да өлбүтэ да тыыннаҕа да биллибэт хоту үтэн хаалбыт киһи наһаа элбэх буолаат. Онон билигин тем более билигин байыаннай балаһыанньа буолан турдаҕына бу аҕа дойду эһэтин хаҕынааҕы биһиги эһэлэрбит хорсун быһыылара кинилэр бэйэлэрин ийэ дойдуну көмүскээбиттэрин туһунан кэпсиир хайаан да биһиги ытык иэспит буолар билигин диэн. Онон оттон иннэ биһиги былааммыт быһыытынан араас кылыбаар туһунан эмиэ биир икки үчүгэй передача билэмиэхпит диэн Оннук. Онон та бу бүгүҥҥү Итиннэ та мин эмиэ бэйэм санаабын этэн аһардахха, итиннэ та биһиги кэлиибитигэр, бүгүн барыыбытыгар все-таки олохтоох дьаһалта итиннэ эмиэ дьыалата буллуттан кыттыһан көмөлөһүөн эбэтэ. Отон ол тэпкэтэҕин, потому что ти итиннэ республика алтатына өттүттэн, вообще Россия алтатына өттүттэн бу 2025 сылга тэрээһин үлэтэ күүскэ барыахтаах диэн везде этилэн турар. Онон хас биирдии администрация, нэһилиэк администрацията улуус киэнэ буоллун, нэһилиэк киэнэ буоллун, кинилэр бэйэлэрин былааннарын оҥостон турар буолуохтаахтар. Онон холобур маннык передачаны оҥоһуллан сөп диир буолуохтарын, конечно, эһиги кэлэр бар командировка хачытын, бензинин дуу, туохутун дуу уйунанна холой итинэн көмөлөһө бэп буолат. Эһиги эмиэ Икки үрдээх туһалаах дьыаланы оҥоробут диэн дьарыктана сылдьыбыт. Хаста уонунан миэнэ ырааттаҕа Онон ити иһитэ оҥоллон халар бэп буолата. Оччо ми дьоммут барсаттара тааттара оллара документ киэн халлаана үөтэ буолла кини ааттара диэн этиэх ханаадыга наада. Онон дьэ Бүгүҥҥү уопсайынан маннык туох диэн, кэпсээһин диэн бу маҕан эмиэ балайдын биһи эмиэ кэпсэппиппит. Тематическэй диэн холобур, бу темаламмыт ылан отдельно маннык быстах-быстах кылгас тэттиһэ оҕус маннык передачаларга олорон кыттыахпын сөп темаламмыт. Оннук. Боотулуу диэн бэйэтэ үрдээх былыргы нэһилиэк халыҥ историялаах, баай историялаах, ону тол барытын биир киһи хайдах кэпсээбэккин, оннуттан үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык кэпсиир буоллахха темалааҕыҥ анны оҥордоххо тэттик маны выступление оҥордоххо сөп. Оҥоруохха наада. Материаллар бааллар. Оннуттан араас тема өскөтүн дьон интириэһиргиир буоллаҕына, маны кэпсиэххэ сөп буоллаҕа именно дьоҥҥо Хайдах интириэһиргиэхтэрэ суоҕуй дуо? Именно интириэһиргээ ама. Аны интириэһиргии, түөрэ интириэһиргииллэр, түөрэ аны отуохтуохтара диэн буолбатах. Киһи араас таҥнаах, өйдөөх, ханаалаах буолар. Онон интириэһиргиир киһи интириэһиргиир, истэр киһи истэр. Онно биһиги ол дьоҥҥо анаан устар буоллахпыт. Оттон кыһаллыбат киһиттэн холбооммут холбообот, тарааран кээһэр, ол бэйэтин эмиэ бокуойа да суох буолуо. Онон биһиги хайыытыгар суох. Онон дьэ Сиргэлэ Ньукулаайабыска бу биһиги таҥарабыт дьиэтин, бу биһиги дьэ заставкаҕа киллэрэн ити эппит курдук киэн туттар, үөн туттар дьиэбит туһунан олох сиһилии дьиҥ чахчыны, хаартысканы, докумены көрдөрөн тураҥҥын сырдатан ааспыккар оттон мин биир бэйэм устар киһи уонна устар бөлөх аатыттан диэн тиитэбиспин Кини оҥорон таһаардаҕына биһи көрөбүт улахан эфиргэ тахсар. Онон бөлөх аатыттан итиэннэ бу көрөн сэргэхтээх дьон аатыттан махталбын биллэрэбин. Merhaba.